Hopi hende na Aruba ta kere cu COA ta un organisacion deportivo. Y esey en berdad asina, pero nos ta haci hopi mas cu esey. Nos ta haci hopi na capacitacion, na formacion di nos dirigentenan, nos entrenadornan, nos atletanan, preparacion di nos atletanan. Nos a papia over di e resultadonan cu en berdad ta bayendo hopi bon y cu ta algo bon pa pais Aruba, cu nos a haci hopi promocion pa Aruba na weganan. Nos a papia di branding, di e uniformnan cu COA ta haci promocion pa nos pais. Y esey ta algo cu ta, mi ta kere, ta algo bunita pa mira, cu nos por aporta di forma aki na un creacion di un miho sociedad, un miho personanan pa nos comunidad. Nos a bisa tambe cu nos ta parti di un eigenlijk un movimento mundial di hopi aña di historia, cu ta duna nos e trankilidad cu nos tin acceso na cierto fondonan internacional di parti di Comite Olimpico Internacional y di parti di Pan Am Sports, cu ta yuda nos por inverti den nos atletanan y den nos federacionnan. Nos a referi tambe na e peticion cu tur aña nos a pidi pa entrega na e Coördinatiebureau Overheidssubsidies. Nos a haci esey, acompaña pa tur e documentonan, e jaarrekening, e relatonan cu nan a pidi nos, y awor cu nan nos a haci na final un peticion, un invitacion na minister di Deporte, na momento cu e wordo huramenta, pa e bishita oficina di COA, pa e ora ey bay un tiki mas profundo den informacion di nos organisacion. Nos tin un omzet bastante amplio cu no ta suficiente, pero si ta bastante amplio cu ta yegando, bon, awor cu nan mas o menos un 1.8 miyon, 2 miyon bayendo. Y esey, obviamente, mayoria di dje ta wordo inverti den nos deportistanan, pero nos sa tambe cu nos mester mas si nos kier logra resultadonan mas halto, y esey ta algo cu nos kier yega na un forma creativo na e fondonan nobo ey. Nos ta mira cierto resultadonan y desaroyonan positivo di berdad, algun federacion ta logrando esey. Caminda cu nos debilidad ta, y esey ta algo cu nos ta dunando hopi mas atencion e ultimo añanan, ta e desaroyo di deporte. Caminda cu nan tin cu prepara, e federacion tin cu prepara e siguiente generacion di atletanan, manera un Mikel, manera un Ethan, manera cu un Shania, manera un Camila, mester tin ya caba e siguiente generacion cla para y nan e federacion tin dificultad paso nan mester di placa pa esey. Y esey ta algo cu nos kier traha mas riba dje. Nos ta trahando hopi riba capacitacion, cursonan y asina ey nos kier logra e meta ey den e proximo aña.